El éxito en la vida no se mide por lo que logras, sino por los obstáculos que superas. Hola amigos, bienvenidos nuevamente al canal. En esta ocasión les he preparado un tema muy interesante sobre la escoliosis. Es un tratamiento quiropráctico que le vamos a realizar a un paciente de 37 años de edad que ha venido ya aproximadamente atendiéndose con nosotros desde hace 6 a 5 meses más o menos. Hemos trabajado, hemos realizado diferentes ajustes y hemos conseguido que el paciente logre aliviar mucho su molestia, ya que él vino arrastrando el pie sin poder agacharse y le era muy difícil caminar. Ahora ya en una quinta sesión que le vamos a hacer en este último tiempo, más ejercicios que hemos enviado a su casita, pues el paciente ha mejorado muchísimo. Pero sin más, vamos a la práctica. Un paciente masculino de 35 años que presenta una escoliosis, ¿sí? Él presentaba una escoliosis tipo S. Al momento hemos corregido ya, hemos tratado alrededor de unos 6 meses. Vamos tratando, ¿sí? Se le envía igual con ejercicios a casa. Y al momento vamos a observar cómo ha mejorado. Él arrastraba mucho el pie y se le dificultaba caminar y el dolor era intenso. Vamos a caminar hasta la pared. Eso, regrese de espaldas. Nuevamente vamos a caminar hasta la pared. Ok, hoy vamos a hacer un nuevo reajuste y una ligera corrección de esa escoliosis con quiropráctica. Vamos a recostarnos boca abajo. Ahí. Aquí es el zapatito. Al momento, ¿dónde es donde tenemos más dolor? Ahorita tenemos aquí por aquí. Ya. Ok, seguimos presentando dolor un poco a nivel lumbar. Vamos a trabajar a relajar esta espalda y a proceder a realizar ajustes. ¿Duele ahí? ¿Me dice si duele? Ok, ahí un ratito ya. Como se puede observar, esta es una de las técnicas que utilizamos aquí en Aijaro Quirosalud para relajación muscular y eliminar el dolor a nivel de la espalda. Es el cupping, o conocido como ventosas. ¿Usted qué opina, don César? Desde la primera vez que lo hemos atendido, ¿ha sentido alivio? Sí, he sentido alivio. ¿Bastante ha mejorado su manera de caminar? Sí, ahora no podía caminar así hacia abajo, no podía caminar, pero ahora ya camino. Ok, perfecto. Vamos a continuar respirando profundo y relajarnos un momento.
Bueno, aquí en estas radiografías podemos observar cómo se encuentra el estado de la columna de nuestro paciente. Sí, al momento vemos ahí una ligera rotación a nivel lumbar. Todavía tenemos una desviación o una escoliosis, ¿sí? Se ha corregido bastante. El paciente de igual forma nos ha comentado que sus dolores han disminuido bastante, ha logrado caminar de una mejor manera. ¿O me equivoco, don César? No, Ok, ahí podemos ver, todavía tenemos unas ligeras desviaciones, ¿sí? De igual forma aquí podemos observar la rotación a nivel lumbar, que es la que vamos a corregir el día de hoy. Y de igual forma la curvatura a nivel dorsal. Y a realizar una tracción del tubo dural de igual forma. Listo, hemos terminado de relajar la musculatura de la espalda. Vamos a proceder a realizar el respectivo ajuste quiropráctico. Vamos a respirar profundo. Respire profundo, sostenga y bátela. ¿Sí? Nuevamente. Respire profundo. Sostenga. Respire profundo. Sostenga y bátela. Deja caer el codo. Relaja. Respira profundo. Sostén. Y bota el aire. Perfecto. ¿Dolor? ¿Dolió? no. Perfecto. Vamos nuevamente. Respira profundo. Sostén. Y bota el aire. Respira profundo, sostén y bota el aire.
La cabeza al otro lado. ¿Dolió? Sí. Respira. Perfecto. Respira profundo. Vamos al otro lado. Respira profundo. Ahí está. Nuevamente colócate boca abajo. Sí, perfecto. Estamos igual. Y guardamos los pies. Boca arriba, por favor. ¿Dolor aquí? Sí. ¿De 1 al 10 cuánto? No, 8 seguidos y me duele. Mucho. Acá dolor. Sí, también. Ya, perfecto. Tenemos un problema cervical también. Sí, hay que hacer los ejercicios. Bueno, le vamos a indicar unos ejercicios para que realicen en casa, ¿ya? La buena posición al manejar sobre todo, ¿no? Respira profundo. Sostén y vuelta. Nuevamente respira profundo. Sostén y vuelta. Vamos al otro lado. Respira profundo. Sostén y vuelta. Relaja. Perfecto. Respira profundo. Sostén y vuelta. Una vez más, respira profundo. Sostén y vuelta. ¿Dolor? No. ¿Duele ahí? Un poquito. ¿Bajó? Sí. Perfecto. ¿Mareado? No. Vamos a relajar un poco la musculatura del cuello que todavía está un poco tenso ya. Y mírale cómo está el cuellito. ¿Cómo siente? Un poquito como que cansado. Pero bajó el dolor, ¿no? Sí. Perfecto. Vamos a realizarle unos 2 ajustecitos más. Y copo. Vamos a sentarnos un poquito. Vamos a acostarnos. Nuevamente arriba. Nuevamente acostarnos. Respire. Perfecto, regrese. Enderece. Cuerpo. La rotación es hacia el lado izquierdo de sus vértebras lumbares. Vamos a corregirlas entonces. Gira. Sus piernas aprieten un poco la camilla. Este pedacito. Relaxe.
Respire profundo. Listo, pues acá. Regrese. Recuérdese sobre los pulgares. Acá atrás. Sobre los dientes. Recuérdese. Regrese. Nuevamente hacia atrás. Regrese. Vuelva. Siéntese derecho. Manos en la nuca. Respire profundo. Perfecto. Relaje. Ahí. Ahí derechito. Dolor en cuello. Bajo. Sí, abajo ahí. Relaje. Nuevamente. Perfecto. Listo, párate por favor. Bueno, hemos finalizado la terapia con don César. Cuéntenos, don César, ¿cómo se ha sentido? ¿O cómo siente en sí su espalda? Y si recomendaría o no este tipo de terapias a la gente. Sí, pues, sí, pues siento mejor, aliviado ya el dolor y yo le recomiendo a mucha gente que sufre también por este desviamiento de las columnas, les recomiendo pues aquí el doctor, muy bueno, me está tratando de la mejor manera y pues espero que muy pronto mucha gente que vean, que vengan y le recomiendo yo. Listo, muchísimas gracias, don César. Bueno amigos, eso ha sido todo por este video, espero les haya agradado, les haya gustado. Y recuerden, compartan, denle like, comenten, activen la campanita para que YouTube pueda notificarles cada vez que yo esté subiendo un nuevo video al canal. También pueden encontrarme en las redes sociales como Aijaro Quiero Salud en Instagram y de igual forma en Facebook. Igual en la descripción del video aquí abajo les dejo mis redes sociales para que puedan comunicarse conmigo. Eso ha sido todo y hasta la próxima.